Бисмиллахир-рахманир-рахим. Салам-маршалла ду шуьга, махкахой. 31-й де парламенто, 31 на 1, и ши де вай толам баьккхина де ду аьлла дӀакхайкхина ду. Цигахьа вай оцу 31-й, и керст, и шен болу ницкъ а эцна вай гӀали чу веана, тӀелетта де ду. ТӀаккха юха 31 на 1 хьа керста хӀокху чуьра ша верг араваьлла де а ду. ТӀаккха иза иштта парламенто тохка 97-й года декабрь баттахьа, иштта и ши де выходной ду аьлла, праздничный денош ду аьлла, тӀеэцна ду. Оцу денна суна хӀун алар аьлча, кху шуьра бакъдерг дийцича, вай адам иштта синтем баьккхина, цхьа паргӀат ца даьллехьа, тӀедогӀу хӀокху шарца вай толам баьккхина деношца суна вай къам декъалдан луур дара, массо а вай хӀокху пачхьалкхе чохь мел вехаш волу вахархо Дала декъал войла, везан Дела. Дала кхин иштта и керста тӀевеана вай пачхьалкхана, вай къомана зулам ма далийтийла. Дала вай толам баккхарца кхин дӀайоккхуш йолу хан хаза бертахь, машарца, хаза гӀовшашца, гӀиллакх-гӀуллакхца яккха лойла вайн Дала.